sẽ tông na ni rừng Bersegang ini baca na juga Ang setong nani renya Nini dagi manok toya Ano ham jagai sangsar sama Ang litong na
जों sak sakno beibai mangkhojakna musung layo muitok thaijagani musung layo elem baksao kaitoni samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Chini bukhaw tamo tong saideman jolima naislema naiman yangma khamrema butharna musungma bunina sakni khlainana ni musungma akorok abotirokno khibiya sak jesuk phano suridi sandi kabui hopung sapung sandi manglak Panani pilabo olangmani khorang pandano nai tanai chotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang haina hai hamjak matei chibairoi dinini pandabo lam sok japio belaike hambai o pandano nai nai mani bagui te kaitorni kok thairokna khnaregui srangrogui tamani bagui nana belaike hambai om haikena buskani salrogobo naidi nangtebo phalabo tori logui manwana jang tinike khnalainai sumai ksamnino jakaria bijab remsini tangsani simi tang thamjorano tui borok kaitor samatui ke tonglaya ok bukcha tongui ke surilayo kaitor ni musung tikhe tonglaya ayang tui tokogui rikatal chumlai suri nogo phailayo kaitor ni naima tui tongyabui yapharmang yapharnani hnoi yapharmang tubulayo suri nogo kaitor borok ni bukhasinayo saka ni samungrok tongmungrok naya saka phunuknai rokno kaitor katharbo hunya sumsokse huno bukhano hamya korui khlainai rokno se kaitor hamjago abotui borok rokno se kaitor katharbo huno hanoi jeng tinini pandani bisingtui khnanani thangui tongo phadi o kok thai rokno tui jeng tabo kaham khe cheri sukrobui salainai khnalainai sranglainai tamo khe samang tangsa sakang khanai bukhana tiyar khlailai grana
ต้องขาหนึ่งใช้มันยาเดจราต้องสานีวันสุขในสิดีโอ้ตะคุรอคุคุรอไปใบดีข้ากิฟิลดี Knai to tanai kapani kicing no ang tini ni o langmani khorang pandawo motanai sa subra Jesu Kristo ni mangkatarbai haina hai khapang ya pari lam suk japhiu hambai kicing tini ni pandana moito khlaibe khnamani bagi kicing tini ni pandawo khech khnalaiwana te sranglaiwana smai kasamni na Zakaria bichap ram snini tang sani smi tang tha jorano teibi knai to tanai kapani kicing Zakaria bichap ram sni bai ram sar abo ungkha laiboma khlaijeng nogo Zakaria bichap rem sni bai rem char abo no jeng laiboma khe jeng nogo hagai ni kok diari bichabo manlai mani bai belai khe sol laibo Zakaria bichap ni rem sni bai rem char abo hagai ni kok diari bichabo manlai mani bai belai khe sol laibo kok diari ni kachar dokhol no kerong no teiwi sungna bagui hagai osai ni thani rohor jago hagai kaitor bai osai ni thani rohor jago tuma kerong no teiwi homale susa mangna teiwi kaham hamya no tangkhe abo hai kaham de no anglak hamya kaham no tangkhe hamya de anaina aw hanai sajago hagai osai bai sajakha aw nei omo hai jengjal jeng o Zakaria ni laiboma bokhagobu jeng noklayo khnai to janai kapani kicing jeng tabo khe Zakaria bichap ram sni tang sau tma swijak tong abono khuk tangi nalekra siwana oro jeng swijak nogo hakhe bubagra Darius bubagra chawi bisibrui kawi ni sislio mangtui tal suku tal ni salbrini salo subraini kokthai Zakaria ni thani sokphai phiokha naijeng oro Zakaria bichap rem sni tang sau swijak no kicing a bororok ni bagui Zakaria haino hai kaiton ni kok manna se naiwi tongphio langkha oro tei o kaiton ni kok belai nabo nang sokjakna bosrai srai khena sao o kok boni kok ya tamake subraini kok thai se nei bosao sba male Zakaria khnai to nai kapani kicing o kaitor ni kok thai elembak ni beba kok thai bo bororok ni kok ya kaitor ni kok thai se abo kaitor borok no sawi sira mani se omo Kristo asaina raba chichar sekangni December talni salbrui ni salo kalayo a jorabona hagaibu belai yak bai khok bai khe boni bororok ni thani Israel dofani thani kaitor ni kok saklai tongma jora tabo khe jeng Zakaria bichap rem sni tang ni otma swijak tong khuk tangai nalekresna kicing oro jeng swijak nogo afru bororok serejer no regimelek no tei bororok no subrai kaitoni thani suri sanna bagui kaitoni nogo rohor laikha naijeng oro swijak no kicing Zakaria bichap rem sni tang niyo jeng oro manlayo bororok Bethel ni rohor jakma ni Bethel ni rohor jakbai mani kaitoni nok homani se Bethel homani khe khnai dojane kapani kicing Bethel abo kaitoni nok homani Jacob se o Bethel mungno pharo jefru bo sakno kaitor bai hakchalui thangkha hakchal rowi tongkha boni bupha bai hakchalui thangkha tei boni buta esau bai hakchalui thangsokha hanai wansugo afru
a thaiwo Bethel thaiwo bo horsa tongkha abro kai torbono phunukha nukmung Bethel no tui Jacob sawo omotei mung saya tamake kai torni kok sephia omon chukhani doklam Junga kono biang nukhmale smai kasam nina rai samung bijap rem ni tangsi snewa sijak srai ke chung no kiting Israel dophani salgrabai phaichingni bugra hawo klayo o Bethel ke te aron Jeroboam rangsakni dega busa masa tagui basaroi romani bororokno khulum robaina bagui khnai tonjani khapani kiching haino Israel lophani bubagra ham yarokni tongmorokhi matai tagui dega busarok tagui borok rokno khulum ronani naibayo khnai tonjani khapani kiching hai ham ya bubagra rok samung chukya samung nangya abo hai samung chukya bubagra rokno kaitor bus thumnai yagul sunai a rohor jaknai borok rok Juda bosongniya Ephraim bosongni angwano borok kokhe haise a borok Bethelni ongkhori phalekha bosong songchini borok dopha kamajak hinjak laima kamajak se ingya borokni bisingni baksa Bethelo tongbayo Ezra bijapno kaham khe naikhe nung noknai chung aron noklainai Babylonni phiroknai rokni bisingni kwbangma borokno kamiyongo phirok baikha abo Galilee twijlangni salgrabai o klaio dopha kaichi Israelni salgrabai phaichingni bugra hawo tongna chenglaibaikha phiroknai rokni bisingo joto dopha kaichi rokno tongo hito hinjagono tamokhe kisi sase phirogo dokji sai kisase phirokha khnai tonjani khapani kiching kwbangma Israel sarokno Babylon hawo tongrok baikha tamni bangi tongrok baikha saide man kiching borok arandok huk khawi abono yakar mayani bagui borokni hawo phirogui phaleliya gja kaitoni nokthar tangma thaio phaleliya gja khnai tonjani khapani kiching tini chini bisingo bo kwbangma borok gwnang rok rangri kwbang rok kaitoni thani phaiwi manya tongbayo chung nogo abo haikhe Israel dophani bisingo je kwrwi rok Babylon hawo tekto ma tongnai rok rangri kwrwi rok borok simino Israel hawo phirogui phailai phio abo haikhe chung nogo dokji sai kisase phirokha nei elembago sajago khnai tonjani khapani kiching Israelni dopha kwmajak kaichi kwrwi yogui phaibai phru borok jani tongthaiwono phirogui thangnani chenglaibaikha aborokni bisingo kwbangma salgrabai phaiching thangsabaikha abobo Israelni salgrabai phaichingni bugra ha o rohorjaknai borok rok Babylon o achainai rok tei Serezer Rekmelek akorok Babylon rokni mungse Juda wngwi borokni hodao phiroknai rok borokhe khnai tonjani khapani kiching Babylon hawo achaifano borok Judani borok wngwino borok rokni thanio borok phirok laikha borokni hawo borok phirok laikha tabukhe chung Jakaria bijap rem snini tang thao tuma swijak tong khuk tangwi naragrasoni kiching oro chung swijak nugo sengkrak rokni subraini nokni ochai rokno tei diari rokno sungna bagui rohor kha ang asuk bisi jora samung khlai phaimani abo hai talba ni talo nono khagui kabronai haide hinui oro chung Jakaria bijap rem snini tang thao swijak no kiching a borok rok Bethelni ongkhorwi phailaio Jerusalemni noktharni ochai rokni thani kok sanani bagui borok sungmung tubuwise phailaio chung hagai bijabo nuklaima haita sungmung wngkha tongthar tongjakmung no twiwi
tongthar tongma sadesa saya a sengmungno tobui a borok rok Jerusalemni noktharni ojairokni thani phaibi swnglai phaio Babilono chopjagina swkangno borok rok ok bukcha tongna chenglaibai mani oro chopjagui tongphrubo borok ok bukcha tonglai lopung bichap rem rasa 37 ni tangsabai tangnio sajak chung nugo Babilonni teirukungo chung achuklai jayanno muito mankhe kaplaio ni borok honaimani abo aro borok moklaio abo ulo tongtharni samung wngwi thango sanatangkhe kaitor borokno ok bukcha tongna sal chongwi rwya khnai tongjani khabani kiching kaitor chwngno ok bukcha tongwi tongnani bagwi chwngno saya dagiya bo borokno salsini sal chalaina nanglaina terni bagwi se ter rwo ok bukcha tongma bagwi eba ok bukcha tongma abo borokni thani borok wansogwi tikhlai laima se klaio abo kaitor chajakya chopjagui tongma jorao borok ok bukcha bophro tongnai tongya bo salo kaplainai bo salo moklaiya abo borokni borok se jora chongwi nalaio abo kaitor chongwi rwya borokno kaitor muschini twibo chongwi rwya chopjakmani ulobo borok a tongmungno borok baithang tikhlai laimani tongmungno twiwino tonglai baikho tamokhe kaitor borokno hamari rwya abo bai khnai tongjani khabani kiching tawan sukdinung ok bukcha tongwi kaitorno surika hingkheno kaitor hamari ronai hnwi kaitorno no abo haikhe dagiya khnai tongjani khabani kiching omo hai tongthar tongmung rokno kaitor chajakya tei abo hai tongthar tongmung tongwi kaitorno bwkha hamrona sakthar nairok kaitorni hamari manwi maya kisi sase chasamung phai sokphai sio Israel dophani thani borokni bisingo baksa borokni nokraok tanglaibaikha tei tongthok khe tongna chenglaibaikha haibano borok moklaio kaplaio tei borokni borok salaio chung omotui samung khlaiwi suda kaitor chwngno hamari roya hnai khwnai tongjani khabani kiching chung poito khlainairokni bisingobo kwbangma borokrok tongo ok bukcha tongwi suriwi hamari sanlai mani kiching muito narwkdi kaitor abo haikhe dagiya ok bukcha tongwi bono bwkha hamrodi hnwi kiching omo belai khe chaya omo chung borok rok tikhlai laima se aboni bagwi Israel dophani borok rok kaitorni hamari maya wngo tei borokni borok honglai borok tongmani kaitor chwngno hamari roya hnai oroni sengmung wngkha tongthar tongmung abo chade chaya abo se omo tini chini bagwi bo haino nangsokjak sengmung no kiching tamoni hinba chung tini abotui tongthar hwnwi borokrokno tongma nuklaiwi tonglaio ok bukcha tongwi surima chung nuklai tongo chini mokol baithang kiching borokrok jephru Kristo bai kagwi hakchalwi thangbaio afrukhe a borokrok mungsa samung khlainani chengbaio Kristono bwkha hamrona bagwi ok bukcha phano tongsinai kaphano kapsinai podre pod khe borokrok tikhlaibaio a joraono borokrok pholao kwlwk sugo Christian bisingobo kwbangma borokrok uansuklaibaio bachawi se surina nangnai achugwi se surina nangnai yasku sungwi se surina nangnai ok bukcha tongwi se surina nangnai hnwi khnai tongjani khabani kiching bachai surima waibo mungsa chukya yasku sungwi surima waibo mungsa chukya achugwi surima waibo mungsa chukya bolowi surima waibo mungsa chukya tomungno nini bwkha kaham bwkha kwthar wngkha hinkhe jekhe phano nwng kaitorno suridi kaitor nini surimano khnanai tei nini
surimano khanawi bo hamari ronai podre pod asugui bologui rokogui basai surimani aboni bisingti kaitor hamari roglak kaitor chini bokhano senayo kiching kaitor Israel dofano tongthar rokha bo o tongthar no borokno simino ruo tongthar saudi chayade oko borokni singmung amono borok salayo जों अकबुकचा तंलायखा काबलायखा मगलायखा तबुक आबो स्टे साखे नुकजागो अमो आकाइसंसा हाइखे नुकजाखा जोंबो जों आबो तंथारनि रायदानि बिसिंतै तंगै तंलायो तमखे आबो मंसा बुथाय मानलाय जों काइतर जोंनो हामारि रथथक इंलिया जों अ तंथार tongmono tiwi tongnai khode tongwi tonglia de nei borok ni borok singlayo khnai done khabani giching omo tui tongthar tongmung rokni bisingtui kaitor bokha hamjago ni tawan sugdi nini bokhano ani bokhano se chung kathar khlaina nangnai chini bokha bai se chung bono surina nangnai chini bokhao se जों हामयानो क्रै ख्लायना नांनाय आबोसे अकबुक जा तंमों चिनि बोखावो पद्रे पद हामया दासया खे तंमाने आबोसे अकबुक जा तंमों खनाय दंनाय खाबानि किचिं चिनि बोखानो से जों स्राय स्राय मा ख्लायनाय हाखेसे काइतर जों हामारि रनाय आ सोंमोननि साख्लायमोंनो काइतर रमानिनो जाकारिया ओ बररकनो रनाय ताबक काइतर फाइबै साफाया अकबुक जा तंमा जाया नै आबो चाव नैबो बो साफाया बो फां फां खे साफाया फानो बो आ सोंमोननि साख्लायमोंनो साख्लायो तंथानो तैबै साख्लायमों पथामजों नग्लायबानो आरो साख्लायमों बैलानि ओंखा बोखा गाहाम हिखे तंथार तंगैबो गाहामनो ओंनाय बोतां tangmrini simi tangsni जों अककनो सैजाकनुगो साख्लायमों थाइनै परनै ओंखा बोखा हामया हिंखे तंथारबो हामयानो आबोनखे जों बोतां तांचारनि सिमि तांचि ब्रै जराव नुगानो साख्लायमों थाइथाम एबा परथाम ओंखा रेमचारनि जेरुसालेमनि बागै काइतननि नाहरमों ओंखा तंथार बाय मोंसा स्लाय जाग्लाक आबोसे फादि अमनो क्लाय लाइबानो आबनो क्लाय लाइबानो ख्रिस्टनो दाक्ति फाइरलाय नानि अम हाइके सानाय रकनो अमनो साख्लायमों रवाना खनाय दनाय खाबानि गेचिं नों मोंसा सक क्लायमा बाय बनो लुले रवै मानग्लाक नों मोंसा सखे सुरिमा बाय आसोगै सुरिमा बाय बाचाय सुरिमा बाय कंगै सुरिमा बाय यास्को सुङै सुरिमा बाय बलौै सुरिमा बाय काइतरनि बोखा वानसक मुं नों नरि मानग्लाक खनाय दनाय खाबानि किचिं नों चे साखेफानो सुरिदि काइतरनो आसोगै बलौै कंगै यास्को सुङै रकौै काइतर आबोत्रनो नाया निनि बोखा बायसे नों बख्रक बमजाक दे कोइनि देनि बोखा निनि बोखावो हाम या करी दे साफ सुथरा दे आबो से काइतर नायो खनाय तंजने खापानि किचिं चिनी ओ तंथार तंमंनो काइतर चाजाकिया बोखा काहाम हंखे तंथार तंमं आबो काहाम नै बसाओ बोखा हाम या हंखे तंथार तंमं आबो हाम या नै बसाओ निनी सामं हमं रक बनि नाहरमं सामं न कसा कफा क्लाय मानग्लाक खनाय तंजने खापानि किचिं काइतरनि नाहरमं काइतरनि सामं आबोनो जों बरक रक लुले रवै मान्या नरिबो मान्या ते कसा कफाबो क्लाय मान्या केबेङैबो मान्या काइतर बनि सामंनो बनो क्लायनाय जों बरक रक मंसा क्लाय सयमाया र आ बरक रक खे वानसक लायो तंथार तंमं तंमा बाय काइतरनि नाहरमं सामंनो सलायै मानलायनाय नै खनाय तंजने खापानि किचिं रेमचारो काइतर बनि
nahormung samung khlaimano pairnai abono borokno saiman rwnai abono chung nuklaibana knai tonne khapani kiching nini bokha bai nang subrai Jisu Kristono sankha kese bonini sanmano khanai tebo nono khairoknai tebo nono yasaknai knai tonne khapani kiching chungdine asakno khnalaikasiano jara kabang krikhaba orno pairalaikrasnai buskani panda malailaisiano afro chung tebo kaitoni kokthana tui kaham kam salainai srlain teboni hamaria chalainai kaitor nomai tanasthung hambai khapani kiching belai ke hambai o panda no khalogui panda paya sak jora naimani bagui no hambai jeng tinini panda ni bising tuibo kabangma kaitoni kok thairok kaham khnaragui srangragui manrok laikha jeng khnalaikha jeng borok rok wansuk laibo ri kusung khlaiui sumkha hingke se kathar ungo hnai tui tuku kha hingke se kathar ungo hnai jeng wansuk laio maisa tongkha hingke se jeng kathar ungo hnai wansuk laio hopung thuya ke suri kha hingke se kaitor chini suri mano khnanai hnai wansuk laio ihi kaitor aboti rokno khobo khnaya te khnanani bo thangya kaitor chini bokha no sibo naio chini bokha hamya khibijagya tongkhe kaitor chungno kusum ke se nuknai kho hamya bebak norui khibibui rohor phuru se kaitor chungno kathar khe nogana tei chini surima sanmarok bokhnanai Kristoni bisingtui simisi chung bebak hamya tongmarok no khibibui mano Jisu chobanai phola kathar chobanai hake chung kathar ongnai tei lama kwrui phari o kok thairokni bagui chung tabo kaitor no hambai rwlainai tei suribui pandano mathakma bwkhak thanglaisiono surinai kocho tongnai chini apha kaitor nono belai khe hambai nang chungbai tomani bagui tei nini kok thairomani bagui belai khe hambai apha kaitor chung bahai khe kathar ongnai nang chini thanio tamono nai tei apha kaitor nang bahai khe chini sanmarokno khafurnai tinini pandani bisingtui chungno phwrwngkha sakha o panda naitonai jotonini bwsarokno chubadi nang satui nang phwrwngtui khe tongmanani nang khafurtui khlai tongmanani chubadi buino phunuknani bagui tongthar tongyanatui apha kaitor panda naitonai nini bwsarokno podre pod jangjal birmani yakni phiyawi tongdi surima Jisuni mungbai sana amen belai khe hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottona o pandano naitomani bagui jeng panda pairolaisnai bwskani panda haina hai malai laiphinai kaitor nono nini nogo jottona hamari bai khobui tongasithung hambai Haidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha e haksalni borokrok Kaphangni kiching phaidi tinini sungmari o hablaiwano tinini sungmari khe Dariasbu bagra chama busuk bisi kaphuru kaitor Sakaria no koksa e bisinoi b bisiba c bisitham d bisibroi Kaphangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphongni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohor khe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai ongi manwana
जों sak sakno बै mangkhojakna musung layo muitok thaijagdani musung layo elembak sawo kaitoni samang thaidi hake borodok kodok maromoi kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Subraino boritona boseani methanai ko ang subraino kulung tona boseano susok ni piyoga ang subraino Subraino boritona boseani methanai ko ang subraino kulung tona boseano susok ni piyoga ang subraino Subraino boritona boseani methanai ko ang subraino kulung tona boseano susok ni piyoga
Jisu phaye yagra yagbaya no romai lama ka ham phai sing to le anu himre wo Kuboy ko khe Jesu faya yagra yagbaya no romai lama ka ham phai sing to lay ano himro Sangsaro poja wana kirima ano kitingay mang tonggo Zunzal kebama Syak syak julima Ano kitinggay mang tonggo Wai sa chugay wai sa bacawoy Yog na nila mawansugo Afro keno Jisu payay Sakni saklo mano reway Bini ko bayano shibay Lela marewo Afro keno Jesu faya Shakni shaklo mano reway Bini ko bayano shibay Lela marwo Sarosan ma bebag man kebo subray si suno ang pogo Kay tormaba kako chamyawan Tebo manani mo chunggo yang ritong gaybo bebag man aybo kay torbay haksa sayanggo haki ang biyalo kaya Jesu nawan sung na kaya kay torbay kahamrom zakhe abo hamko Ake yang dialog layay Jisu no wansuk na tayay Kay turbay kahamrom zakhe Abo hamkugo Ani korono bome Kosio yasku sungwe Lama kahamno gay boang Himay maya say chung bay tha Ani korong no bomay Goshiwo yasku sungay Lama kaham no gay boa Himay maya sa jumbay tha Ubuy ko kay Jisu payay Yagra yagbaya no romay Lama kaham phai sing tolay Ano himre wo Kuboy ko kay Jesu faya Yagra yagbaya no romay Lama kaham fay sing tolay Ano himro
susawahai hanai kaham niago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tango Jesus sawahai hanai kaham niago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tango borok ni tong thai tango borok ni sokat botango borok ni tong thai tango borok ni sokat botango buino suba